daddy, ha? Akin yan eh. Akin yan. Sige na, kain mo na po. Iyon na lang. Sige na, sa'yo na lang. Sa'yo na lang pagkain ni daddy. Kayo ni daddy, you share. Kay daddy, ulam yun eh. Kiss mo na muna si daddy. Kiss mo muna. Para sa'yo na lang yun. Say love you pa daddy. Love you. Thank you pa daddy. Say thank you pa kay daddy. Alay. Say thank you pa daddy. Thank you. Welcome. Hindi mo bibigyan si daddy? Ha? Subo mo si daddy, subo. Tinidor, isusubo mo sa akin? Nakanguso ka pa. Kay daddy. Tapos mo ah. Galing ah. Kay daddy yan eh. Kay daddy yan. Daddy daw yan. Ano naman si daddy? Wala na akong manok. Akin yan eh. Akin yan. Sige na, hindi na. Kay baby na lang, kay baby na lang. Halika na, kiss na si daddy. Kiss mo na si daddy para kay baby na yan. Love you. Love you. Love you. Kakainin mo na yan. Kain mo na yan. Yummy yan. Ay, sarap naman. Malaglag. Malaglag. Sarap. Sarap. Paano si daddy? Ha? Anong kain sa daddy? Baby lang? Ha? May baby lang yan? Sarap naman. Inggit naman si daddy. Walang ganyan si daddy. Akin na yan. Pakain na ni daddy. Ayaw? No? Bye-bye.